Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав радон хатт фембӕлд Дыгуры районы цӕрджытимӕ. Ӕмбырд уыд Дигорайы бынӕттон культурӕйы хӕдзары. Ӕрбамбырд дзы сты Мостыздӕх, Николаевск ӕмӕ Дигорайы цӕрджытӕ. Архайдтой дзы республикӕйы министрадты минӕвӕрттӕ дӕр. Районы цӕрджытӕ мӕты фтауынц алыхуызон фарстатӕ риссагдӕрты хсӕн, фӕндӕгты ӕвзӕр уавӕр, кусӕн бынӕттӕ ӕмӕ районы рынчындон. Бӕлвырддӕр уын фембӕлды тыххӕй радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславмӕ сӕ фӕстытимӕ ӕрбамбырд сты Мостыздӕх Николаевскӕй ӕмӕ Дигорайы цӕрджытӕ. Фембӕлды архайдтой Цӕгат Ирыстоны министрадты минӕвӕрттӕ ӕмӕ бӕрнон кусджытӕ. Ахсджиагдӕр фарстаты хсӕн Дигорайы районы рынчындон. Цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ рынчындоны хи дзӕбӕх кӕнынмӕ бирӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын бахъӕуы. Стӕй тӕрсынц, кӕй йӕ сӕхгӕндзысты, уымӕй дӕр. Годжысаты Тамерлан куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй рынчындон дыууӕ хатты бабӕрӕг кодта уавӕр сбӕлвырд кӕнынмӕ. Куыд загъта, афтӕмӕй медицинон уагдонӕн сӕхгӕнынӕй тас нӕу. Уыимӕ ма Дигорайы дондзӕуӕн хӕтӕлты уавӕр сӕ хуыздӕртӕй нӕу. Донӕй никӕд ӕфсӕды Дигора. Ныр Лёсытӕ сӕмӕ дыууиссӕдз азы дӕргъы Ауӕдӕй ардӕм трубатӕ бамбыдысты, ӕмӕ кӕд иу ран стоны, иннӕ ран стоны. Мӕ сӕ куыд ӕмпъузгӕ цӕуынц, афтӕ ӕмбыд трубайы куы схӕцы йӕ къухӕй, уӕд ын ӕрызгъӕлы зӕхмӕ рхауы. Куы йӕ баиу кӕнынц, уӕд нӕм зулчъытӕ ракӕлы, ӕзгӕ дон нӕм ракӕлы, мӕ нуазӕн ӕвзӕр дон. Тамайты Майрӕн куыд загъта, афтӕмӕй ӕнӕхъӕн районы ӕппӕты ӕвзӕрдӕр уавӕры сты Дигорайы хӕтӕлтӕ. Уый фӕдыл ӕмбӕлгӕ гӕххӕттытӕ бацӕттӕ кодтой. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг сын хъуамӕ паддзахадон экспертизӕ скӕной. Стӕй уӕд ӕппӕт дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ дӕр ивд ӕрцӕудзысты. Дигорайы Тауаситы уынгыл цы зӕронд ӕмдзӕрӕнтӕ ис, уыдон бынтон заууат уавӕрмӕ ӕрцыдысты, цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ. Бирӕ азты дӕргъы адӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц федералон программӕмӕ гӕсгӕ сын ног цӕрӕнбынӕттӕ кӕй ратдзысты, уымӕ. Битарты Вячеславмӕ сӕ курдиат бахастой, цӕмӕй сын райдайой хӕдзӕрттӕ аразын. Битарты Вячеслав цӕрджытӕн ныфс бавӕрдта, фарстамӕ лӕмбынӕг каст кӕй ӕрцӕудзӕн, уымӕй. Николаевскӕйы скъола та бындуронӕй цалцӕггӕнинаг у. Из 180 школ более 70% находятся в таком состоянии, как вы сказали, по всей республике. Когда десятилетиями ни рубля не вкладывалось в школу, в ремонт, не говоря уже о капитальном ремонте. Поэтому я не на вчерашней встрече, а на предыдущей встрече, это было 2 месяца назад, с председателем правительства Российской Федерации, обратился к нему, чтобы нам оказал отдельное содействие. Ведь и программы никакой нет федеральной, по которой мы могли иметь средства для того, чтобы ремонтировать наши школы. Поэтому обратился к председателю правительства с просьбой помочь нам в течение 2 лет отремонтировать наши школы. Людмила Башаринайы ныхӕстӕм гӕсгӕ 2009 азы скъолайы спортзал дӕр федералон программӕмӕ гӕсгӕ хъуамӕ бындуронӕй сцалцӕг кӕной. Уымӕй уӕлдай ма Николаевскӕйы 3 азы онг кӕуыл цӕуы, уыцы сывӕллӕтты нымӕц зынгӕ фӕфылдӕр. Уымӕ гӕсгӕ та ахсджиаг у уӕлӕмхасӕн бӕстыхай саразын сабитӕн. Бӕрнон министрады минӕвӕрттӕ ныфс бавӕрдтой, 2002 фыццӕгӕм азы бӕстыхай кӕй фӕзындзӕн, уымӕй. Мостыздыхы дыууын азӕй фылдӕр культурӕйы хӕдзар нӕй. Хъӕуы бирӕ азты дӕргъы лӕууынц раздӕры культурӕйы хӕдзары хӕлдтытӕ. Къубалты Эльбрус куыд загъта, афтӕмӕй 2002 фыццӕгӕм азмӕ проектон-сметон гӕххӕттытӕ цӕттӕ сты. Мӕскуымӕ сӕ арвыстой. Дигорайы цӕрджыты ма тыхсын кӕны, уынгты дзӕгъӕлкуыйтӕ кӕй сбирӕ сты, уый. Арӕх адӕймаджы ӕнӕниздзинадӕн дӕр зиан ӕрхӕссынц. Не только в этом населенном пункте, но практически и в городе Владикавказ есть проблема. Поэтому мы сейчас ведем проектирование приюта типового. Проект будет изготовлен типовой проект, и мы обязательно реализуем его на территории одного из районов, как межрайонный, куда будут свозиться, вылавливаться и свозиться все бродячие животные или собаки, кошки и так далее. Поэтому я думаю, что еще в году мы должны справиться и решить этот вопрос, Майра Михайлович. И на контроль возьмите, пожалуйста. Районы фӕсивӕдӕн кусӕн бынӕттӕ нӕй. Бӕрнон комитеты сӕрдар куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй ӕвдӕм ноябры Дигорайы районы уыдзӕн куысты армукъа. Гӕнӕн куыд ис, афтӕ фӕсивӕдӕн баххуыс кӕндзысты кусӕн бынӕттӕ ссарынӕн. Дигорайы цӕрджыты ма тыхсын кӕны фӕндӕгты ӕвзӕр уавӕр. Бирӕ уынгты къахвӕндӕгтӕ дӕр нӕй. Даже центральные наши места в городе и то остаются желать лучшего. Я сама живу, значит, рядом со Сбербанком. Там невозможно не пройти, даже особенно в плохую погоду. Там буквально во время дождя или когда уже бывает зима, в зимнее время года, создается Очень аварийная, аварийная обстановка. Битарты Вячеслав бӕрнон кусджытӕн бабар кодта ацы фарстамӕ дӕр ӕргом аздахын. Уыцы куыстытӕн районы фаг сӕрмагонд техникӕ нӕй, цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ. Бахъуаджы рӕстӕг иу тракторӕй фылдӕр районы бӕрны нӕй. Тамайты Майрӕн куыд загъта, афтӕмӕй тагъд рӕстӕджы сбӕлвырд кӕндзысты, цӕмӕй ис баххуыс кӕнӕн ӕмӕ фӕкӕсӕн ацы хъуыддаджы, уый. Ӕмбырды кӕронбӕттӕны Битарты Вячеслав фембӕлдӕн скодта хатдзӕг. Конечно же, за один день мы эти проблемы не решим. Но они должны быть известны всем членам правительства, прежде всего мне, как руководителю сегодня республики, для того, чтобы свою работу, как я уже сказал, выстраивать согласно этих проблем. И мы их будем решать, потому что возможность есть. Те проблемы, которые мы сможем решить нашим республиканским бюджетом, будем решать в ближайшее время, а те проблемы, которые надо решать на федеральном уровне, и благодаря возможностям только федеральных средств мы будем рассматривать в федеральных целевых программах. Фембӕлды фӕстӕ ма адӕм нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгимӕ хи фарстаты фӕдыл ныхас кодтой. Районы цӕрджытӕ бузныг уыдысты, сӕ риссагдӕр фарстатӕм хъус кӕй ӕрдардтой, уымӕй. Хъуастауты Алинӕ, Гаглойты Сергей, ахӕм хабӕрттӕ.